Алжиралдаса ГӀабдулкъадирихъе Шамилил кагъат. Чанги карамат бихьун, гӀадамал мутӀигӀлъарав, гӀадлу-диван битӀарав имам вукӀана Шамил. ШаригӀат цӀи гьабизе аварагас тӀамурав агьлу Дагъистаналъул буцур вукӀана Шамил. ЧӀикӀаса СагӀид-афанди. Шамил Калугаялда вугеб заманаялъ парангаз Дамаскалде витӀун, гьениб гӀумру гьабулеб букӀана хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, наслуялъул чи, Алжиралъул бусурбабазул амир ГӀабдулкъадирица. Гьес Алжиралъул ракьалда рачӀарал Франциялъул аскаразда данде 15 соналъ, 1832-абилеб, 1847-абилел саназ, гъазават гьабуна. Имамасги ГӀабдулкъадирицаги цоцахъе кагътал хъвалел рукӀана. Алжиралъул бахӀарчияс магӀарул багьадурасе хӀежалде ине изну кьейилан гьарун гӀурус пачаясухъе чанго кагъат битӀана. Цо нухалъ Калугаялде Шамил вихьизе рикӀкӀадасан руччаби рачӀана. Имамас изнуги кьун, гьел рокъоре риччана. Шамил кинав чи ватаравилан гьикъидал, гьезул цоялъ абуна: «ЛъикӀав чи вукӀинаан гьав, дир рос чӀвачӀевани», – ян. Шамилица гьелъие жаваб гьабуна: «Дур рос вукӀин лъалеб букӀарабани, дица гьев чӀвазе вукӀинчӀо», – ян. Киналго релъана, Шамилие гӀемерал сайигъаталги гьарун, гьел руччаби нахъе ана. Халипабазул заманаялдаса нахъе Дамаскалда гӀумру гьабулеб букӀана насранияб диналъул аза-азар гӀадамаз. Гьел бусурбабазулгун ракълил къотӀиялда рукӀана. Цо питнаялъул агьлуялъ Шамалда багъарараб гъалмагъир сабаблъун, 1860-абилеб соналъул риидал бусурбабаз насраниял чӀвалел рукӀана. Дамаскалда насраниязде тӀаде кӀанцӀулел бусурбаби Алжиралдаса ГӀабдулкъадирица гӀодоре руссинаруна. «Дагьал капурзаби чӀварав чийищ мун, ниж нахъе чӀвазе ккани?» – ян абуна гьез ГӀабдулкъадирида. «Дицани шаргӀалда рекъон чӀвазе ихтияр бугел ярагъги босун нилъер диналде данде рахъарал гӀадамал чӀвана», – ян абуна амирас. «Амма Дамаскалда гӀумру гьабулел насранияз нужее щибго зарал гьабулеб гьечӀо, гьел руго бусурбабигун ракълил къотӀиялда ругел гӀадамал». Гьедин бусурбабазул амир ГӀабдулкъадирица аза-азар насранияв хвалдаса хвасар гьавуна. Гьеб хабар рагӀарал Европаялъул гӀемерисел пачалихъаз ГӀабдулкъадирие шапакъатал кьуна. ГӀабдулкъадиридаса вохарав имамас Калугаялдаса гьесухъе гьадинаб кагъат хъвана. Хасалги гӀаммалги гӀадамазда гьоркьов машгьурав, жинца Аллагьасул лъикӀлъаби гӀадамазул гӀамалалдасан ратӀа гьарурав, жинца боркьилалде питнаялъул цӀа свине гьабурав, шайтӀаналъул бетӀер гӀадин, тушманасул гъветӀ къотӀун рехарав хирияв Саид ГӀабдулкъадирихъе, дуда Аллагьасул салам лъейги. ХӀакълъунго дида рагӀана рагӀизе рокьукъаб бусурбабаздаги гьезда данде рагъиларин къотӀиялда ругездаги гьоркьоб ккараб цӀакъ рекъечӀеб, исламалъул агьлуялъги къабул гьабулареб иш. Гьединаб лъугьа-бахъин лагъзадерида гьоркьоб цӀакъ дагь ккола. Гьеб рагӀараб мехалъ дир чорхол гӀамалги хисана, гьурмал кьерги тӀуна. Дица абуна, ракъдадаги ралъдадаги гӀадамазул гӀамалазда рекъон пасалъи загьирлъанилан. Гьедин гӀадамал питнаялде тӀамизе кин кӀолебилан дица цӀакъ гӀажаиблъи гьабуна. Нилъер хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: щив чи вугониги, жинца мугӀагьидасда, данде рагъиларин къотӀи гьабуразда, зулму яги кӀолареб жоялда хӀал гьабурав, яги гъосухъа щиб бугониги бахъарав, яги гьесие кколеб хӀакъ кьечӀев, къиямасеб къоялъ гьев чиясул дагӀбадулавлъун дун вукӀине вуго, – ян. Дуца гьезда гьабураб гурхӀел рахӀмуги, шаргӀалъул гӀорхъудаса борчӀараб иш гьабуразда аскӀоб гьабураб гӀадлуги рагӀидал, дун дудаса цӀакъ разилъана. Аллагь разилъаги дудаса. Дудехун бугеб рокьиялъ жаниса цӀун вукӀиналъ, дие гьеб кагътидалъун дуе гьеб загьир гьабизе бокьана. Дунги Аллагьасул хӀайранав лагъ Шамил. 1277-абилеб сон, гӀурус къайдаялъ 1860-абилеб сон. Дур рагъухъабазул бищун бахӀарчиял чагӀи щал рукӀаралилан гьикъидал, Шамилица абуна, хириясул ГӀалибегги Ахбердил МухӀаммадги рукӀанилан. Гьезул гьунар щиб букӀарабилан цӀехедал имамас бицана: муридзабазда гъорлъ речӀчӀараб ва кьвагьизелъун эхе-эхеде кӀанцӀулеб нужер гӀарададул гулла, гьев кӀиясго кверас кодобеги босун, рикӀкӀадегӀан рехулаан.